Nah, pada biasa sebelumna tellisu, elokka dolo makkutana. Nah, iga tanda tanganiki teks proklamasie? Apa mula dolo diazan dolo. Iga tanda tanganiki teks proklamasie? Soekarno Hatta. Bagus. Iya. Nah, diunresi, Fayat. Iga tanda tanganiki teks proklamasie? Soekarno Hatta. Bagus. Iya, Soekarno Hatta. Ya Soha amatinroi. Kengare si fole di massulo di hennie di nasyakkaruddu kale si. Pole si mallele nroi ngare si galu pole nasuloi. Nasyakkaruddu kale dedi. Hei. Hei. Nasyakkaruddu kale di dedi. Iga tanda tanganiki teks proklamasie? Tania iya. Iga tanda tanganiki teks proklamasie? Tania metto iya e. Tenang, tenang. Dinana ko engka ditanaeang iya tommi ko sulo'ong nadaha namagatti ditana anu. Ya, oke. Talisuna. Ai, kanetto kiaso. Jadi baik, Ibu Heng. Ra idi gurunna ya, Puang. Ibu, iya, maga memengngi. Natakandetto ki gare deng ya tu nang guru, maga memengngi. Ih, anu, Ibu. Kan utanai ki denni, tempura magguru. Kan pura maneng utanai silonna na, nalena matinroi. Alena terakhir utanai, kada ka iga tanda tangani ki aso teks proklamasie. Kada tania iya. Kan getto sisengngi. Iyaro ko guru tauwe, Pang, na dite matteru makkendetto anak-anak. Itanai do laingnge, siapa tau engka silonna tanda tangani ki nalena tabingngi. Iye, tiaso, Pang, na nengka sambarang tanda tangan ko na disuro. Nah, teman-temanku sekalian, jadi di akhir video ini saya mau sampaikan bahwa tabe tafattuntu laloi kasi anatta paddissengeng, tafassikolai. Iya pale roko idi romai diolo, iya, tattapparafi seddi sikolae, bahkan mungkin katona nafura massikola kasi. Ya paling tidak anatta si kokkoro taupayakangi nassikola. Apakko tapparafi toi di sikolae, anak keppa kutoro, ya mappakkuniro lenro kejadianna di awal video. Jadi anak, emak, pada-pada manenni. Ya, karena imaklumi to, Pak, memang nak metoha naisseng. Jadi mungkin demikian dulu ya video kita pada kesempatan ini. Semoga kita bisa jumpa kembali di video berikutnya.